Hace poco su pareja celebraría su cumpleaños acompañado de Angelique Boyer, publicando instantáneas realmente llenas de felicidad, donde escribió: Vida de mi amor, hoy es un día especial, uno de esos que debería ser declarados festivos a nivel mundial, porque hoy es tu cumpleaños, hoy quiero verte sonreír mucho y que sientas todo el amor que nos provoca. Hace 10 años entraste en mi vida y desde entonces has sido cómplice de todo, desde los momentos más hermosos hasta los más difíciles. Ante esto el protector escribió lo siguiente: me hiciste reír mucho con el último video. Gracias mi cielo por hacerme tan feliz y enseñarme que el amor es tan puro y hermoso. Por muchos años más, gozando cada día juntos.